Kumpipate nihna bung 5. Naaman hihdamna. Syria kumpipa sepaih heutu Naaman Toupan Syriate humbitpa a a zat ziakin a phu ngahin thupi leh zahtakhuai ahi. Amah mi hat ahi lai a, himahleh a phak hi. Syriate a pawlpawlin a kuankhia ua, Israel gam apan numei naupangnou khat salin a honpi ua, aman Naaman zi na a sem hi. Aman a pi kiangah, Samaria a om zawlnei kiangah ka toupa va hoh leh chi nai ing e, aman a phakna na hihdamsak ding hi a, a chi hi. Mi khat a va lut a, a toupa kiangah, Israel gama numei naupangnou in hichibangin khachibangin a gen, chiin a pu a hilh hi. Syria kumpipan, va hoh hen aw, Israel kumpipa kiangah lai ka khak ding, a chi hi. Huchiin a pawt a, dangka sik talent 10 leh dangka eng khal 6000 leh silh leh ten kikhenna ding 10 a keng hi. Huai laikhak Israel kumpipa a va pia a, huaiah hiai kigelh ahi: Hiai lai na muh dia ngaiin, na sikha Naaman a phakna na hihdamsak dingin na kiangah ka hon sawl hi, a chi hi, ahi, sawl hi, chih. Israel kumpipan huai lai a sim a, hichi a hong hi a, a puan a bot kek a, mite that thei a hingsak nawn thei Pathian hia ka hih, hiai miin phak hihdam dia ka kianga a hon sawl mawkmawk? Ngaihtuah unla, ka tunga thusia zong ahi, a zong hi chih thei dih ua, a chi hi. Pathian mipa Elisha in Israel kumpipan a puan a bot kek chih a na zakin hichi a hong hi a, bangziaka na puan bot kek na hia? Ka kiangah a hong pai leh a ke, huchiin Israel gamah zawlnei a om chih a thei mai ding, va chi dingin kumpipa kiangah mi a sawl hi. Huchiin a sakolte leh a kangtalaite toh Naaman a va hoh a, Elisha in kong bulah a va ding hi. Elisha in, Jordan luiah sagih vei va kisil inla, na sa in ngeina a pu nawn dia, huchiin na siang ta ding, chiin mi a sawl hi. Himahleh Naaman a heh mahmah a, a paikhia a, ngai un, amah mah in ka kiangah a hong pawt dia, a hong ding dia, Toupa a Pathian min a sam dia, ka phak tungah a khut a koih dia, ka phak a damsak ding eive, chi mah hi ve ing, a chi hi. Israel gam lui tengteng sangin Damascus kho luite Abana leh Pharpar a hoih zaw kei ahia? Hiaite kisilin ka siangthou kei dia hia? A chi hi. Huchiin a kilehhei a, heh mahmahin a paita hi. A sikhaten a va naih ua, a va houpih a, Ka pa aw, zawlnei in thil haksa hon hihsak dek leh leng na hih mai kei dia, va kisil inla hong siangthou in, a chih pen hih zawk tuak hi lua hilou maw, a chi uhi. Huchiin a hoh suk a, Pathian mipa gen bangin Jordan luiah sagih vei va kidiah a, huchiin a sa naungek sa bang a hong hi nawn a, a hong siang ta hi. Amah leh a heute tengteng Pathian mipa kiangah a kik nawn ua, ama ah va ding uhi. Aman, Ngaiin, Israel ah lou ngal leitung tengtengah Pathian ana om kei chih ka thei ta. Huaiziakin tuin na sikha vualzawlna la dingin ka hon ngen, a chi hi. Himahleh aman a kiangah, Ka omna Toupa a hin bangin ka gen ahi, bangmah ka la kei ding, a chi hi. Huchiin aman la dingin a ngen a, himahleh a la ut kei bikbek hi. Naaman in, Ahihkeileh kei na sikha sabengtung nih puak khop leitang hon lasak in, tu ban siah kei na sikha in Toupa kiang kia ah ngal lou halmang thillat leh kithoihna himhim pathian dangte kiangah ka lan nawn het kei ding hi. Hiai thilah Toupan na sikha ngaidam hen, Rimmon in a be dia ka ban a kingai a, ka toupa a lut chiang a Kei leng ka kun sam a ngaih chiangin Toupan a hon ngaidam hen, a chi hi. Aman a kiangah, Lungmuang takin pai in, a chi hi. Huchiin a kiang apan a pawt a, gamla lou a pai khe man hi. Himahleh Pathian mipa Elisha sikha Gehazi in, Ngaiin, ka pu in Syria mi Naaman thil hon tawite la hetlou in hon paisak mawk a, Toupa ahin bangin ka gen hi, va delh in, ka va delh dia, a neih banghiam bek ka va la ding, a chi hi. Huchiin Gehazi in Naaman a delh ta hi. Naaman in kua hiam in a delh a muhin, na houpih dingin kangtalai apan a kum khia a, Hoih vek na maw? a chi hi. Aman, Hoih vek mah e, ka pu in, ngaiin, tu mahmahin Ephraim tanggam apan zawlneite tapate laka tangval nih ka kiangah a hong ua, amaute dangkasik talent 1 leh puansilh kikhenna ding nih pia in, chih gen dingin a hon sawl hi, a chi hi. Naaman in, Khamuang inla, talent 2 la ve, a chi hi. Huchiin la dingin a ngen a, dangkasik talent 2, puansilh kikhenna ding nih toh, ip nih ah a thun a, a sikhate nih a pusak a, ama ah a paita uhi. Tang ana a va tun un a laksak a, inn sungah a koih a, huchiin mite a paisak ta hi. Amah a lut a, a pu ma ah a va ding hi. Elisha in a kiangah, Koi akipan na hia, Gehazi? a chi hi. Aman, Na sikha koimah ah ka hoh kei, a chi hi. Aman a kiangah, Nang mu dia kangtalai apan huai mi hong kum laiin ka lungtang na kiangah a pai kei maw? Sum, puansilhte, olive huante, grep huante, belamte, bawngtalte, a sikhapate leh sikhanute lak hun ahi a hia? Huaiziakin Naaman phak nang ah a belh dia, tangtawnin na suante ah leng a belh ding, a chi hi. Huchiin a omna apan vuk bangin a ngou in, a phak sa in a pai khe ta hi.